Уӕдӕ райдайӕм. Уӕрӕсейы паддзахадон думӕмӕ бахастой зымӕджы кусӕн къуыримӕ ивддзинӕдтӕ бафтауыны тыххӕй хъӕппӕрис. Ахӕм хъуыды разынд депутат Виталий Милоновмӕ. Ныхас цӕуы зымӕгон рӕстӕджы кусӕн къуыри иу сахат фӕкъаддӕр кӕныны тыххӕй. Уӕд адӕмы куысты пайда дӕр фӕфылдӕр уыдзӕн, бафиппайдта Виталий Милонов. Ӕмбарын ӕй кӕнынц уымӕй, ома зымӕджы бон къаддӕр вӕййы. Талынджы та адӕм арӕхдӕр сӕхимӕ хъусыныл фӕвӕййынц, ӕмӕ сӕ куысты уыйас ахадындзинад нӕ вӕййы. Депутат ма фӕбӕрӕг кодта, кусӕн къуыри фӕкъаддӕр кӕныны хъӕппӕрисмӕ ӕнӕмӕнг профессионалон ӕхсӕнад кӕй хъуамӕ ӕркӕса. Сӕ хъуыдытӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл хъуамӕ зӕгъой специалисттӕ дӕр. Бонвыддӕрмӕ бонӕй-бонмӕ. Раст афтӕ рауад сӕ уавӕр Михайловскӕйы фӕлварӕн куыстадон хӕдзарады дыргъдӕтты ӕмхӕларады хӕдзӕрттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн. Ӕрхӕндӕг зӕрдӕйы ахастимӕ ӕрымысынц сӕ раздӕры рӕстӕджытӕ. Кӕд дам-иу алы ранӕй дидинджыты хӕрздӕф цыд, уӕдӕ-иу сӕ аив нывтӕй дӕр цӕст рухс кодта. Ныр та дзы хауӕццӕгты хӕтӕлтӕ цӕуынц. Ныззауат сты ӕппыныдзух, сӕ хуылф байдзаг вӕййы ӕмӕ та смаггӕнаг дон хӕдзӕртты кӕртытыл акӕлы. Дзуапп сын чи дӕтты, уый бӕлвырдӕй бӕрӕг нӕу. Хъус-хъус ныхӕстӕй фылдӕр та адӕмы хсӕн ницуал парахат кӕны. Цы хабар у, уый базонынмӕ бынатмӕ араст не сфӕлдыстадон къорд. Хуасдзауты Алинӕ цы федта ӕмӕ цы базыдта, уый тыххӕй. Аст азмӕ ацы бынат зынгӕ раивта. Кӕддӕр алыхуызон бӕлӕстӕ дидинджытӕ ӕмӕ къутӕртӕй дзаг дыргъдӕттӕм кӕсгӕйӕ зӕрдӕ райгонд уыд. Ныр, хъыгагӕн, адӕмӕн фадат нал ис сӕ дыргъдӕтты кусынӕн. Уыцы хъуыддагыл ацы ӕмбалады цӕрджыты зӕрдӕ рагӕй риссы. Я один из первых Ам фыццӕгты фыццаг дыргъдон чи сарӕзта, ӕз дӕр уыдонӕй дӕн. 30 азӕй фылдӕр рацыд ныр, фӕлӕ фӕстаг 8 азы мӕ дыргъдонмӕ хӕстӕг бацӕуын дӕр мӕ бон нӕу. Мӕ зӕрдӕ уый фӕдыл тынг риссы. Кӕсут-ма уӕхӕдӕг, ам хауӕццӕгты хӕтӕл цӕуы. Алы аз дӕр дон раивылы, цады бын фӕвӕййынц нӕ зӕххытӕ. Афтӕмӕй ӕрдзмӕ куы зилай, уӕд ӕрмӕст йӕ аив нывтӕ та цӕй аргъ сты. Мӕ зӕрдыл арӕх ӕрлӕууы, раздӕр-иу ам куыд уыдис, уый. Кӕддӕр дзӕнӕт, ныр та зындон. Уыцы хъуыддаджы тыххӕй адӕм бирӕ кусӕндӕттӕм сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой хъазтимӕ. Санитарон-эпидемиологон станцӕйы кусджытӕ бирӕ иртӕстытӕ сарӕзтой. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы дыргъдӕтты ницы аразӕн ис, уымӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн ӕнӕмӕнг ӕрхӕсдзысты стыр зиан. И мы были сами шокированы, когда мы увидели... Иртӕстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ дисы бафтыдтой, афтӕ ӕвзӕр уыдысты. Домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ куыд уой, уымӕй бирӕ фылдӕр мӕры разындысты цинк ӕмӕ паразитон цӕрӕгойтӕ. Махмӕ цы гӕххӕттытӕ ис, уыдонмӕ гӕсгӕ ам ӕрзайгӕ дыргътӕ ӕмӕ халсартӕн хӕрӕн нӕй. Кусынмӕ ныртӕккӕ ацы зӕхх ӕппындӕр нӕ бӕззы, стӕй хауӕццӕгты хъуыддагыл куы бакусой, уӕддӕр ма зӕхх кусынмӕ ногӕй сбӕздзӕнис, уый зын зӕгъӕн у. Хӕдзӕрттыл дӕр ӕвзӕрырдӕм бӕрӕг дары уыцы хъуыддаг. Уалдзыгон дон ивылгӕ кӕны, зымӕджы та дзы ихы тъӕпӕнтӕ равзӕры. Уый аххосӕй арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ баххӕст кӕныны фадат бирӕтӕн нӕй. Мӕ канализаци дон фӕкалӕм. Ӕрсы донӕй мӕн афтӕ хӕдзары иуылдӕр доны бын уа, мӕ ссалы иуылдӕр, мӕ ёстаз доны мидӕг, мӕ зымӕджы уа ёсту иуылдӕр. Мӕ нӕ хӕдзары фундаменттӕ ныккалдис. Олӕгъзӕлы иуылдӕр. Мӕн абон ницы у саразын. Адӕмы хъасты фӕстӕ прокуратурӕ курдиат балӕвӕрдта тӕрхондонмӕ. Фӕлӕ бӕлвырд нырма ницыма сбӕрӕг ис. Михайловскӕйы администрацийы фарстамӕ се ргом ӕппыныдзух ӕздахынц. Суанг ма хауӕццӕгты хӕтӕл сӕхи фӕрӕзтӕй дӕр ссыгъдӕг кӕнынц. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ уавӕр ногӕй раздӕрау бавӕййы. Администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы системӕйы хицауы ӕххӕстӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Хъуамӕ йӕ сбӕрӕг кӕной. На сегодняшний день идут судебные разбирательства. То есть... Ныртӕккӕ хъуыддагмӕ тӕрхондоны кӕсынц, хъуамӕ сбӕрӕг кӕной ацы хӕтӕлтӕ чи ӕмӕ кӕд сарӕзта, уый. Ныртӕккӕ администрацийы иунӕг гӕххӕтт дӕр нӕй системӕйы тыххӕй. Ӕнӕмӕнг сбӕрӕг кӕнын хъӕуы хӕтӕлты диаметр, йӕ проект ын ссарын ӕмӕ йӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын. Стӕй дзы цӕйбӕрц адӕм хъуамӕ пайда кӕной, уый дӕр. Уыдӕттӕ куы сбӕрӕг кӕной, уӕд нӕ бон дарддӕр дзурын уыдзӕн. Ныр та уал бырӕттӕй куы байдзаг вӕййынц хӕтӕлтӕ ӕмӕ нӕм адӕм куы бахатынц, уӕд сӕ ссыгъдӕг кӕнӕм. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ хъуыддагмӕ лӕмбынӕгӕй ӕркастысты, хуыздӕрырдӕм ӕй раивыныл бацархайдзысты. Цӕрджытӕ нӕм бахъаст кодтой сӕ хъӕуыл цӕуы канализационный труба, кӕцы арӕх байдзаг вӕййы брӕттӕй ӕмӕ уырдыгӕй цы дзы вӕййы, уый ӕддӕмӕ ракӕлы ӕмӕ сӕ быдыртыл афтӕ дарддӕр кӕлгӕ ацӕуы ӕмӕ уыцы брӕттӕ иуылдӕр вӕййынц сӕ цӕхӕрадӕтты. Ӕмӕ ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй сӕм фӕкӕсӕм уый тыххӕй ӕмӕ сбӕрӕг кодтам уый ӕмӕ мӕнӕ ацы канализационный трубамӕ. Ахӕм организаци нӕй, чи йӕм зила, лӕмбынӕг ӕм чи кӕсы, ахӕм. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй бӕрнон кусӕндӕттӕм арвитдзысты фыстӕджытӕ. Адӕмы бон хи хъарутӕй ахӕм нывтӕ аиуварс кӕнын нал у. Хуасцауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Михайловскы Дзӕуджыхъӕуӕн йӕ хӕдфарсмӕ ис ӕмӕ йӕм фӕстӕмӕ раздӕхӕм. Къуыримӕ ӕрдӕджы размӕ нӕ республикӕйы цӕхгӕр куы фӕуазал кодта, уӕд адӕм арвмӕ асинтӕ ӕвӕрынмӕ фесты. Бацыдыстӕм, дам, кӕдӕм, дам, кӕсынц горӕты разамынды минӕвӕрттӕ. Уыдон дӕр сӕ фехъуыстой, хъармгӕнӕн ӕмгъуыд цас ӕмбӕлы, уымӕй фӕдӕргъвӕтиндӕр кодтой. Фӕлӕ та уӕдмӕ рӕстӕг иннӕрдӕм ныццавта, хур зӕххыл атылд ӕмӕ адӕм стӕфтысты. Алчи йӕ фатеры фӕлвых куы ссис, уӕд сӕ хъазт дӕр фендӕрхуызон. Ахуыссын кӕнут хъармгӕнӕнтӕ, зӕгъгӕ, цалынмӕ, дам, ма улӕфынӕн стӕм, уӕдмӕ. Абон ӕнӕхъӕн боны дӕргъы архайдтам Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты кусджытыл фӕхӕст уӕвыныл. Лӕгӕй-лӕгмӕ фембӕлын нын бантыст ӕрмӕстдӕр изӕрырдӕм. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уавӕримӕ зонгӕ сты ӕмӕ йыл кусын райдыдтой. Уӕвгӕ сын сӕхимӕ байхъусӕм. Стӕм апрелы ахицӕн кодтам зымӕгон хъармдӕттӕн сезон, фӕлӕ адӕм тыхсынц ӕмӕ дзурынц, сезон ахицӕн ис, фӕлӕ нӕм хъарм нырма хӕццӕ кӕны. Мӕ уый тыххӕй мӕ бон цы у зӕгъын, хъармдӕттӕн системӕ у уый тынг ахӕм зын арӕзт ӕмӕ йӕ иу бонмӕ ахуыссын кӕнын зын вӕййы. Ӕмӕ коммуналон кусджытӕ чи вӕййы, уыдон алы объектмӕ дӕр ацӕуынц къахӕй ӕмӕ сӕ фӕкӕнынц ӕхгӕнгӕ кӕнӕ бакӕнынц ӕндӕр хӕтӕлтӕ, кӕцырдӕм хъуамӕ ацӕуа дон ӕмӕ хъарм дон ӕмӕ уый фӕдыл. Цӕмӕй кӕронмӕ ахуыссын кӕнӕм хӕдзӕрттӕ хъармӕй, уый тыххӕй нӕ бахъӕудзӕнис дыууӕ-ӕртӕ боны ӕмӕ хицӕнгонд ӕрцӕудзысты. Хуссар Ирыстоны та абон мысынц 1990 фыццӕгӕм азы дыууын фарӕстӕм апрелы дзы цы егъау ӕрдзон бӕллӕх ӕрцыд, уый амӕттӕгты. Уыцы бон адӕмы къӕхты бын зӕхх нызмӕлыд, ныккалдта сын сӕ хӕдзӕрттӕ, фӕфӕлдӕхта сын се нӕмаст цард. Зӕххы арф ӕххӕстӕй фӕдӕле чысыл хъӕу Хахет. Йӕ цӕрджытӕй ӕмӕ сӕ исбонӕй ницуал аззад. Дыууӕ адӕймаджы йеддӕмӕ дзы нӕ аирвӕзт, уый дӕр уыцы рӕстӕг хъӕуы кӕй нӕ уыдысты, уый руаджы. Уыцы боны цаутӕ ирдӕй баззадысты архивон видеокадрты. Ӕрдзон бӕллӕх ма абоны хуызӕн йӕ цӕстытыл кӕмӕн уайы, уыдонӕй никуы ферох кӕндзысты. Адӕмы амондӕн уыцы бон Дзауы сарӕзтой Гуырдзыстоны ныхмӕ митинг. Ацы бӕстӕйы сфӕнд кодтой Хуссар Ирыстоны автономийы хурхыл бахӕцын. Уый та республикӕйы цӕрджыты сӕнкъуысын кодта уынгтӕм, уынгмӕ рацӕуын. Бирӕтӕ уый руаджы аирвӕзтысты, сӕ хӕдзӕрттӕ сыл нӕ ныккалдысты. Фӕлӕ амӕттӕгты нымӕц дӕсгӕйттӕ бацис. Ӕмткӕй райсгӕ зӕххӕнкъуысты фӕстӕ боны рухс нал федтой Хуссар Иры фӕндзай авд цӕрӕджы. Фӕстӕдӕр сын, цӕмӕй ма ферох уой, уый тыххӕй Синагуры байгом кодтой номарӕн цыртдзӕвӕн. Уазал дурыл ныффыстой ӕрдзон бӕллӕхы амӕттӕгты нӕмттӕ. Абон ма сӕ иу хатт ӕрымысыдысты, Дзауы сын сарӕзтой номарӕн митинг Намысы аллеяйы. Бынатмӕ сӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстоны разамынд, чи бацарӕфтыд, уыдоны хӕстӕджытӕ, се мхъӕуккӕгтӕ, чи сӕ зыдта ӕмӕ сыл иузӕрдион чи уыд, уыдон се ппӕт дӕр. Уымӕй раздӕр та ма Хуссар Ирыстоны мысыдысты ӕндӕр фыдбӕллӕхы амӕттӕгты нӕмттӕ. Афтӕ рауад ӕмӕ республикӕйы хъысмӕт ӕмӕ хуымгӕнӕны мӕй зӕрдӕриссӕн цаутӕй ӕххӕст у. Диссаг у, фӕлӕ цы бӕллӕхы кой кӕндзыстӕм, уый дӕр ӕрцыд зӕххынкъуысты азы. Ӕрмӕст дыууӕ боны раздӕр. Уӕд гуырдзиаг националисттӕ сыстадысты Цъинагары цӕрджыты ныхмӕ. Хъӕуы цӕрджытӕй амардтой авды. Ивгъуыд къуырийы кӕрон сын сӕ нӕмттӕ ӕрхъуыды кодтой сӕ райгуырӕн хъӕуы. Уыцы боны хъуыддӕгтӕ раст цыма ӕрӕджы рцыдысты, афтӕ лӕууынц адӕмы зӕрдыл. Хъӕугӕрон йӕ фос цы фыййау хызта, уый хъӕумӕ фӕфӕдис, мӕ рӕгъау мын гуырдзиаг хъӕуырдӕм фӕтӕрынц, зӕгъгӕ. Цалдӕр ӕвзыгъд ирон лӕппуйы атындзыдтой уыцы фыдракӕнды ныхмӕ сыстынмӕ, фӕлӕ сын адзалы фӕндаг рауад. Гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ дзы авды ӕгъатырӕй амардтой. Сӕ мадӕлтӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ саутӕ исгӕ дӕр нал скодтой, сӕ зӕрдӕйы рис нал байсыст. Ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ сӕм сӕ бонтӕ рвитынц. Уӕдӕй фӕстӕмӕ алы аз дӕр нӕ хицауады къухдариуӕггӕнджытӕ нӕхӕдӕг алхатт дӕр сӕ номарӕм. Цӕудзысты бонтӕ, цӕудзысты мӕйтӕ, цӕудзысты азтӕ, фӕлӕ махӕй Нафт цӕргӕсы ӕвзаг хуызты рох никуы уыдзысты. Бӕргӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ сӕ кӕнон куы ныууагътаиккой, фӕлӕ куыннӕ стӕй, нӕ ауӕрстой адӕмыл, цуан сын кодтой сӕ исбоныл. 204 азы 12 октябры фидыдадон тыхтӕ Хацырты Илья, Мӕргъиты Вани фӕцӕйцыдысты Гуроммӕ. Цы расы фембӕлди Кирбары знӕгтӕ, мӕ сӕ ӕрцахстой, афардӕг сӕ кодтой Тбилисмӕ, та сӕ фыдмитӕ фӕкодтой уыцы ран ӕмӕ сӕ стӕй сӕ мӕрдтӕ сын тыхмӕ фыдӕй сӕ байста. Уӕдӕй фӕстӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕн дыууынӕстӕм апрелы ссис номарӕн бон. Кадджын мадзалмӕ сӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстоны разамынды минӕвӕрттӕ, лӕппуты хӕстӕджытӕ, зонгӕтӕ, ӕмхъӕуккӕгтӕ, скъоладзаутӕ. Лӕппуты нӕмттӕ сӕ кӕй никуы ферох уыдзысты, уымӕй кӕрӕдзийӕн дзырд раттынц. Зын у хорӕкӕнӕн мормӕ къухӕй. Бӕргӕ бирӕ рӕстӕг рацыдис фӕлӕ мӕдтӕн ӕддӕр цымоздоны дисмӕ дӕсӕнӕ хабар ӕфтӕсӕны. Дис мочи мо фӕкӕнӕт, ме зӕрдӕ кугӕр мочи мо бакӕнӕт, зонгон, цӕрундон. Сӕ зӕрдӕтӕ уыдонӕн дӕр сӕ сывӕллӕттимӕ уыцы рӕстӕджы аивгъуыдтой. Бузныг мӕдтӕн, бузныг сӕ бинонтӕн, сӕ тугӕрхӕй кӕй радтой Ирыстонӕн. Ирыстон та нын дӕргъ цӕрӕд. Хуссар Ирыстоны истори йӕ хъуырмӕ у саударӕн бонтӕй. Сабыр цардмӕ тырнӕг адӕмы чи къуыхтӕ кӕны, уыдоны фыдмитӕ рох никуы уыдзысты. Ахӕм уыд йӕ раныхасы хъуыды республикӕйы президент Бибылты Анатолийӕн дӕр. Мӕ сӕмдзинад нӕ, фӕлӕ афтӕ куы сисай, уӕд Ирыстон алы къуымы дӕр ахӕм хъӕу нӕй, кӕсы хъӕуы. Ӕвзонг лӕппутӕ нӕ фӕхъуыдысты цы адӕмы сӕрвӕлтау, сӕ республикӕйы сӕрвӕлтау. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ ӕви тыххӕй раттын байдайын чарт, цӕмӕй мӕнӕ цы кӕстӕр фӕсивӕд ис, ӕз кӕстӕр фӕсивӕдӕй уыной, ӕз сӕ фырттӕ, гуырдтӕ, Ирыстоны гуырдтӕ, куыд бирӕ уарзтой Содомы, куыд бирӕ уарзтой сӕ Ирыстоны, ӕмӕ сӕ куыд фӕндыдис, цӕмӕй мӕн абон сӕ кӕстӕртӕ змӕлӕ, ӕз кӕстӕртӕ сомбон рӕсугъд уа, цӕмӕй уыцы кӕстӕртӕ сабырдзинады рӕзой, хъомыл кӕной, ахуыр кӕной, цӕмӕй сӕ фыдӕлтӕй сӕрбӕрзонд уой. Ӕрмӕст хъӕубӕсты трагеди нӕ уыди, ӕрмӕст мыггӕгты трагеди нӕ уыдис, фӕлӕ уыдис ӕмткӕй Ирыстоны трагеди. Алы аз ӕрӕрдӕм ӕрбасӕм байдайӕм, сӕ рухс ном сын ссарын байдайӕм, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цалынмӕ удгас стӕм, цалынмӕ ма ахӕм адӕймаг змӕлы, ирон лӕг змӕлы, уӕдмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕвджыстӕм ӕмӕ сын нӕ сӕрӕй ныллӕг кувджыстӕм. Адӕймаг дам уӕдмӕ ссары, цалынмӕ дам ын йӕ ном хъуыды кӕнынч. Ӕмӕ кӕд сӕ сӕрд радтой, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн мах ма алкӕмӕ дӕр нӕ зӕрдӕйы ӕмӕ нӕ удты ӕввӕрс хъару ис, ӕввӕрс ахаст ис, ӕмӕ нӕ рохгонд никуы уыдысты. Ӕмӕ нын алыхатт дӕр сӕвиттон уыдысты, куыд уарзын хъӕуы Ирыстон, алыхатт дӕр нын сӕвиттон уыдысты, куыд уарзын хъӕуы адӕмы. Афтӕ рауад ӕмӕ Цъинагары хӕстон цаутӕ комкоммӕ нӕ цыдысты. Фӕлӕ дзы чи фӕмард ӕмӕ ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон баисты дыууын ӕртӕ. Хӕст сыл йӕ тугӕйдзаг къух уӕддӕр ӕруагъта. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Сывӕллӕттӕн ӕмӕ ӕгуыст адӕмӕн паддзахадон фиддонтӕ ныр цӕудзысты банчы картӕ Мир-мӕ. Уӕрӕсейаг фиддонты системӕ Мир уыцы хӕс йӕхимӕ райсдзӕн фыццӕгӕм майӕ фӕстӕмӕ. Закъон йӕ тыхы бацӕудзӕн хицауады бадзырдмӕ гӕсгӕ. Ӕнахъом сывӕллӕттӕн, ӕгуыст адӕмӕн ӕмӕ радиацийӕ хъыгдард чи баййӕфта, уыцы адӕмӕн фиддонтӕ картӕ Мир-ӕй райсӕн уыдзӕн июлӕй фӕстӕмӕ. Закъонӕвӕрд Паддзахадон Думӕйы сфидар кодтой дыккаг бакастыты. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, Мир картӕмӕ ныртӕккӕ ӕрбацӕуынц пенситӕ ӕмӕ бюджетон кусджытӕн сӕ мызд. Национ гвардийы уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы кусджытӕ, зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ дӕр пайда кӕнынц Мир системӕйӕ. Уӕрӕсейы премьер-министр Дмитрий Медведев бабар кодта скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты куысты фӕтк сбӕлвырд кӕнын. Ног закъон хъуамӕ фыццаджыдӕр фӕрогдӕр кӕна ныййарджыты уаргъ. Проекты мидис мадӕлты ӕмӕ фыдӕлты куысты фӕтк, стӕй сывӕллӕтты хӕдзармӕ ракӕныны рӕстӕг баиу кӕнын. Ома, ныййарджыты кӕд ӕвдӕла, уӕд сӕ бон уыдзӕн сӕ сывӕллӕттӕм рӕвдауӕндонмӕ бауайын. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар уыцы хъӕппӕрис рахаста национ проекттӕ ӕххӕст кӕнынимӕ баст форумы фӕлгӕты. Хъуыддагыл бӕстонӕй бакусын хъӕуы фыццӕгӕм июльмӕ. Регионты разамонджытӕ сӕ хъуыдытӕ зӕгъдзысты уыцы хъуыддаджы фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма паддзахады регионты 35 маймӕ хъӕуы ахуырады, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, культурӕ ӕмӕ социалон кусӕндӕтты архайд бабиноныг кӕнын. Сӕ куыст сын хъуамӕ рацаразой бинонты царды фӕткмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт хӕстыл бакусын та бабар кодтой рухстауынад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ культурӕйы министрадтӕн. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр курдиӕттӕ раттӕн ис горӕты минӕвӕртты ӕмбырды депутаттӕм кандидаттӕ снысан кӕныны тыххӕй. Парти Иугонд Уӕрӕсейы амидингӕнӕг комитет кандидатты хыгъды фӕнысан кодта Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артуры. Ӕдӕппӕтӕй та ӕвзӕрстыты архайын бафӕндыд 64 адӕймаджы. Курдиӕттӕ исдзысты ӕртынӕм апрелмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕвзӕрстытӕ дыууын ӕхсӕзӕм майы кӕй уыдзысты. Архайыны фадат дзы ис куыд партийы уӕнгтӕ, афтӕ хуымӕтӕг адӕймӕгтӕн дӕр. Рагагъоммӕйы ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ парти скӕндзӕн номхыгъд. Нысангонд дзы чи рцӕуа, уыдон дарддӕр архайдзысты Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды депутаттӕм ӕвзӕрстыты. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕг сылгоймаг авиабилеттӕ ӕлхӕнгӕйӕ фыдгӕнджытӕй хъыгдард баййӕфта. Алагиры районы пъӕлицӕйы хайадмӕ фӕфӕдис сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны разамонӕг. Куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй йын йе хца ассывтой ӕбӕрӕг фыдгӕнджытӕ. Сылгоймаг билеттӕ балхӕнынвӕнд скодта сӕрмагонд сайтыл. Билетты аргъ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ сын банчы картӕйы руаджы сӕ аргъ бафыста. Ӕдӕппӕтӕй бахаст кодта 12 мины ӕмӕ 447 сомы. Сылгоймаг сӕрмагонд хъусынгӕнинагмӕ ӕнхъӕлмӕ каст цалдӕр сахаты, фӕлӕ хӕрздзӕгъӕлы. Полицӕйы хайадмӕ рӕстӕгыл нӕ фӕхабар кодта, йӕ зӕрдӕмӕ дардта хъӕугӕ информацийӕм йе лхӕд билетты тыххӕй кӕй ӕрбарвитдзысты, ууыл. Фыдгӕнджыты амӕттаг бацис, зӕгъгӕ, уый бамбаргӕйӕ, батагъд кодта мидхъуыддӕгты кусджытӕм. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ныртӕккӕ пъӕлицӕйы кусджытӕ фыдгӕнӕджы кӕй агурынц. Цӕгат Ирыстон архайдта ӕппӕтадӕмон экономикон ӕмбырд «Россия исламский мир», зӕгъгӕ, уым. Цыдис Казаны. Абалцӕм кодтой Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министр Томайты Хъазыбег. Ӕмбырды фӕлгӕты кусӕг фембӕлды рӕстӕг Томайты Хъазыбег фӕсарӕйнаг амалхъом адӕмимӕ ныхас кодта Цӕгат Ирыстоны куыстхъом минӕвӕртты инвестицион ӕмбырдмӕ ӕрбахоныны хъуыддӕгтыл. Форумы ма архайынц раззагдӕр куыстуӕтты минӕвӕрттӕ, политиктӕ, амалхъом адӕм, регионалон ӕппӕтадӕмон инвестортӕ, ахуыргонд адӕм ӕмӕ эксперттӕ. Тускъаты Таймураз ӕмӕ Томайты Хъазыбег афтӕ фембӕлдысты Татарстаны республикӕйы министртимӕ. Ӕрдзырдтой республикӕты национ проекты иумӕйаг архайды тыххӕй, сӕрмагонд экономикон фӕз саразыныл. Сӕ ныхасы сӕрмӕ уыдис льготӕтӕ, инвестицитӕ, ног проекттӕ, инженерон, транспортон инфраструктурӕйы райрӕзт дӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады пресс-службӕ. Хуссар Ирыстоны цы фыранк фесӕфт, уый агурӕг сӕрмагонд экспедици арӕзт уыдзӕн майы. Куыд зонут, афтӕмӕй йӕ ном Эльбрус кӕмӕн хуыйны, уыцы тугдзых цӕрӕгой хъӕддаг ӕрдзмӕ ауагътой фарон сӕрды. Уый тыххӕй хъусын кӕны Северцовы номыл экологи ӕмӕ эволюцийы хъуыддӕгты институты проекты амидингӕнӕг Артур Алибеков. Сырды фӕдтӕ агурдзысты Уӕрӕсейы наукӕты академийы ӕртӕ дӕлхайады минӕвӕрттӕ, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны, стӕй Кӕсӕг-Балхъары специалисттӕ. Бафтдзӕн ма йыл ахуыргонд зоологтӕ дӕр. Сӕ хъус сӕм дардзысты Хуссар Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады разамонды сӕрмагонд къорды кусджытӕ. Агурджытӕ схиздзысты Хуссар Ирыстоны хӕхтӕм, сгардзысты Хъуырбосы фӕстӕ хъусынгӕнинаг цы ранӕй бӕрӕг дардта, уыцы бынӕттӕ. Ныртӕккӕ уал экспедици йӕхи цӕттӕ кӕны, нысан кӕнынц балцвӕдтӕ ӕмӕ сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ. Цавӕр хабӕрттӕ ма ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны, уый тыххӕй бӕлвырддӕр ӕрдзурдзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Цӕгат Ирыстоны цымыдисагӕй цы рцыд, уыдоныл афӕлгӕст ахӕм хабӕртты. Абон зӕххы къорийыл бӕрӕг кӕнынц кӕфтыты ӕппӕтдунеон бон. Снысан ӕй кодтой кӕфтыты ӕппӕтадӕмон советы хъӕппӕрисӕй 1980 дыккӕгӕм азы. Бӕрӕгбон сбастой Жан-Жорж Наверры гуырӕнбонимӕ. Французаг балетмейстер Жан-Жорж Навер профессионалон хореографимӕ бахаста бирӕ ногдзинӕдтӕ. Историйы йӕ ном баззад куыд нырыккон балеты бындурӕвӕрӕг. Хореограф ӕмӕ балеты теоретик Жан-Жорж Навер уыд зындгонд балетмейстер Дюпрейы ахуырдзау. Ӕстӕсӕм ӕнусы Лондоны театр Друри Лейны балеты труппӕйӕн уыд разамонӕг. Навер раргом кодта героикон балет ӕмӕ балет-трагедийы ног фӕзилӕнтӕ. 1759 азы рацыд йӕ чиныг «Письма о танце и балетах». Уым Навер сбӕлвырд кодта балеты ног авналӕнтимӕ баст сӕйраг хъуыдытӕ. Нӕ дуджы кӕй бӕрӕг кӕнынц, Кӕфтыты уыцы боны сӕйраг хӕс та у сӕ алыгъуызон хуызтӕ баиу кӕнын ӕмӕ алы адӕмыхӕттыты кафты взагӕй ӕрбангом кӕнын. Ацы бон сӕ профессионалон бӕрӕгбон сбӕрӕг кодтой дунейы оперӕ ӕмӕ балеты театрты сфӕлдыстадон къордтӕ, адӕмон кӕфтыты ансамбльтӕ, дӕсны ӕмӕ хӕдахуыр артисттӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ ӕрвылаз кафджыты номӕй раныхас кӕны иу хъуыстгонд хореограф. Кадджын ныстуанимӕ-иу алы азты радзырдтой аивады зынгӕ фӕд чи ныууагъта, уыдон Юрий Григорович, Роберт Джоффри, Майя Плисецкая, Морис Бежар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕрӕсейы ма хуыздӕр кафӕгӕн ӕрвылаз балӕвар кӕнынц преми «Кафты уд», зӕгъгӕ. 1994 азы йӕ снысан кодта журнал «Балет». Премийӕ схорзӕхджын кӕнынц хореографион дӕсныйады чи басгуыхт, уыдоны. Кӕд искуы кафты аивады басгуыхтысты, уӕд Цӕгат Ирыстоны дӕр. Кафты ӕппӕтдунеон боны нӕ республикӕйы аивӕдты лицей, стӕй Гергиты Валерийы номыл училище йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ студенттӕ бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны концерт. Сценӕйыл равдыстой алыгъуызон кӕфтытӕ, бирӕтӕ дзы адӕмы рӕгъмӕ рахастой цалдӕр кафты. Куыд рауад концертон программӕ ӕмӕ цас разыйӕ баззадысты ахуыргӕнджытӕ сӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстдзинӕдтӕй, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Канд Михайловскӕйы дыргъдӕтты ӕмхӕларады хабӕрттӕ йын нӕ бабар кодтам ӕмӕ йын дӕттӕм ныхасы бар. Нӕ республикӕйы аивӕдты лицейы концертон зал цӕхӕртӕ скалдта ирд ахорӕнтӕй. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сарӕзтой ӕппӕтдунеон кафты боны кадӕн концерт. Ӕрмӕст кафынмӕ куыд сӕрӕн сты, уый нӕ равдыстой, фӕлӕ ма сӕ зӕрдӕйы ахаст дӕр. Залы къах бавӕрӕн нӕ уыд. Уазджыты дисы бафтыдтой алы адӕмыхӕттыты кӕфтытӕй. Сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой куыд иугай, афтӕ къордтӕй дӕр. Бирӕтӕ дзы адӕмы размӕ фыццаг хатт рацыдысты. Мы сегодня показывали матросский танец, танцевали матросский танец. Мы готовились очень долго, где-то месяц там. Мы оставались после репетиции, занимались индивидуально. Мне очень понравилось, как мы сегодня выступили. Перед выходом на сцену я очень волновался. Волновались, но у нас и получилось. Мах абон равдыстам тӕтӕйраг кафт. Ацы кафт бирӕ цӕттӕ кодтам мах. Сабитӕ бацӕттӕ кодтой куыд адӕмон кӕфтытӕ, афтӕ зындгонд балеттӕ «Щелкунчик» ӕмӕ «Лебединое озеро»-йӕ скъуыддзӕгтӕ дӕр. Алы кафт дӕр уыд цымыдисаг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Алчидӕр дзы архайдта йӕ уӕнгты фезмӕлды мидис раргом кӕныныл. Ӕмӕ сын уый ӕнӕмӕнг бантыст. Абон сын уыд ӕцӕг бӕрӕгбон. Сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхи сценӕйыл куыд равдыстой, уымӕй сывӕллӕтты ахуыргӕнджытӕ баззадысты разыйӕ. Мӕн фӕнды фыццаджыдӕр мӕнӕ абон ацы кӕстӕртӕ кӕдон рацыдысты абон сценӕмӕ, уыдонӕн сӕ фыццаг рацыд уыди. Акафыдысты хӕххон кафт ӕмӕ дагестайнаг кафт. Ӕмӕ мӕнӕ ӕнхъӕл куыннӕ вӕййы лӕг, афтӕ дзӕбӕх акафыдысты. Стӕй мӕнӕ публикӕ афтӕ къухӕмдзӕхсын кодтой ӕмӕ мӕхи зӕрдӕ суынгӕг и. Сочийы уыдыстӕм фестивалы ӕмӕ уым тынг гыццыл сабитӕ дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм кълас кафыдысты. Ӕмӕ загътой, зӕгъын, уыцы махӕй стырдӕр скъола никӕмӕн и. Мӕ зӕгъын, махмӕ та гыццылтӕ сӕ нӕй. Ӕмӕ куы рцыдтӕн уырдыгӕй, уӕд мӕнӕ цыппар мӕй рацыди. Мӕ цыппар мӕймӕ мӕнӕ хӕххон кафт цы гыццылтӕ кодтой, уыдон сты второй, третий класс. Бӕрӕгбоны концерты ма архайдтой Гергиты Валерийы номыл аивӕдты училищейы студенттӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы паддзахадон ансамбль «Алан» дӕр. Концертӕй разыйӕ баззадысты сабиты ныййарджытӕ ӕмӕ сӕ зондамонджытӕ дӕр. Мне очень приятно, что у нас... Тынг ӕхсызгон мын у, афтӕ бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ нӕм кӕй ис, уый. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ӕппӕт хореографтӕ дӕр уыцы курдиӕтты рӕзтыл, сӕ бон куыд у, афтӕ архайой. Нӕ рауагъдонтӕй бирӕтӕ кусынц канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Уыимӕ ма дзы бирӕтӕ кусынц зындгонддӕр хореографион къордты. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый, ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ ӕнтыстджынӕй кусынц сабитимӕ. Тынг зӕрдиагӕй архайынц, цӕмӕй сывӕллӕтты арӕхстдзинад бӕрзонддӕр кӕна. Ацы бӕрӕгбоны концерт лицейы фыццаг хатт не сарӕзтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сабитӕн хӕссы стыр пайда. Сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты цинӕн та кӕрон нал вӕййы сабиты ӕнтыстдзинӕдтӕм кӕсгӕйӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕдӕ Беслӕны культурӕйы хӕдзар дӕр къахӕрӕвӕрӕн абон нал уыд. Ӕрӕмбырд дзы сты, националон музыкӕйӕн аргъ чи кӕны, уыдон. Арӕзт дзы ӕрцыд адӕмон инструментты оркестртӕ ӕмӕ ансамбльты ӕрвылазон фестиваль «Ирон фӕндыр», зӕгъгӕ. Амӕй ай дӕсныдӕртӕ сӕ курдиат нӕ бавгъау кодтой адӕмӕн. Ирыстоны зӕхх та ахӕм адӕймӕгтӕй ифтонг кӕй у, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Кӕддӕр ацы фестивалы йӕхӕдӕг чи архайдта, нӕ уыцы уацхӕссӕг арӕзт мадзал йӕхи цӕстӕй фенынмӕ. Биджелты Бертӕйӕн ныхасы бар. Слонаты Таймураз ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы культурӕйы колледжы студент у. Фӕлӕ фӕндыр фыццаг хатт йӕ къухмӕ куы райста, уӕд йӕ фӕстӕ зынгӕ дӕр нӕ кодта, ахӕм гыццыл уыд. Ныр цалдӕр азы цӕгъды Фарныхъӕуы фӕндырдзӕгъдджыты оркестры. Националон музыкӕйы цыппӕрӕм республикон фестиваль «Ирон фӕндыр»-ы фыццаг хатт нӕ архайы. Фестиваль «Ирон фӕндыр»-ы ӕз архайын дыккаг хатт. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уымӕн, ӕмӕ дзы хихъӕппӕрисадон фӕндырдзӕгъдджытӕн кӕй раттынц бар ацӕгъдынӕн, сӕхи равдисынӕн, равдисын сӕ, чи сӕ сахуыр кодта цӕгъдын, уыдоны, сӕ ансамбльтӕ, цы районтӕ ӕмӕ цы хъӕутӕй сты, уыдон. Ӕмӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, ацы фестиваль чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Иу ран бирӕ рӕттӕй, алы рӕттӕй бирӕ адӕм куы сӕмбырд уа, уӕд дзы базонӕн и ног хӕлӕртты дӕр, ног ӕмбӕлтты дӕр. Стӕй кӕй зыдтон, уый размӕ уыдонимӕ дӕр фембӕлӕн и. Беслӕнмӕ фестивалы архайынмӕ ӕрбацыдысты Цӕгат Ирыстоны алы районты адӕмон инструментты оркестртӕ ӕмӕ ансамбльтӕ, ӕдӕппӕтӕй 17 хӕдахуыр къорды. Ӕмткӕй райсгӕйӕ архайджыты бӕрц ахызт сӕдӕйы сӕрты. Фестиваль аразӕг Адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзары кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ нымӕц азӕй-азмӕ рӕзы. Архайынц ӕдзухдӕр хӕдахуыр артисттӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕджы нӕ республикӕйы хицауад тынг зӕрдиагӕй йӕ цӕст дары адӕмон сфӕлдыстадмӕ. Акӕс-ма, цас клубтӕ нӕм ногӕй арӕзт цӕуынц, цалцӕг цӕуынц. Уый тыххӕй, цӕмӕй адӕмон сфӕлдыстад, хихъӕппӕрисад ноджы разӕнгарддӕр кӕна. Алы адӕмыхаттӕн йӕ бон уыйбӕрц саразын нӕу мах ныртӕккӕ цас и. Ермӕ сыхаг республикӕты куы дзурӕм, уӕд мах ныртӕккӕ Язгыцы республикӕйы фӕзындис, зӕгъӕн ис, профессионалонмӕ ввахс къордтӕ, оркестртӕ. Уӕдӕ ансамбльтӕ дӕр афтӕ. Стӕй фӕстаг азты нӕм фылдӕр фӕзындис националон инструменттӕ. Ма уый, уый тыххӕй ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ацы фестивальтӕ дӕр сын ӕххуыс кӕнынц, разӕнгард сӕ кӕнынц, зонынц ӕй, афӕдз иу хатт вӕййы ахӕм фестиваль ӕркаст, уырдӕм сӕхи цӕттӕ фӕкӕнынц. Кӕд раздӕр фестиваль Дзӕуджыхъӕуы арӕзт цыд, уӕд ӕй ацы аз скодтой Рахизфарсы районы. Уый уымӕн, ӕмӕ архайджыты фылдӕр хай районтӕй кӕй вӕййы. Сӕйрагдӕр уый тыххӕй сарӕзтам районы, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзи дӕр фендзысты фылдӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ. Горӕты уӕддӕр, афтӕ зӕгъӕм, горӕты чи уыдонӕн ӕнцондӕр у, сӕ уавӕртӕм гӕсгӕ дӕр нӕ, стӕй горӕты рӕвдыд фылдӕр ӕййафынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах фӕнды, цӕмӕй цы фестивальтӕ аразӕм, уыдон районтӕм рахӕссӕм. Архайджытӕ рагацау райстой хӕслӕвӕрдтӕ, цы сӕ бацӕттӕ кӕнын хъӕуы фестивальмӕ, уый тыххӕй. Сӕрмагонд мелодитӕй уӕлдай ма сӕ бон уыд, цы сӕ фӕнды, уый дӕр ацӕгъдын. Ӕртхурон, старинный симд, нӕртон симд, симд, Хъуыбады, Эльбрус, уалдзӕг, круговой. Дыууӕ ӕхсӕз адӕймаджы ансамблы ис. Абон цӕгъдтыстӕм Симд, Круговой, Эльбрус ӕмӕ Уалдзӕг. Кӕд фестиваль «Ирон фӕндыр» хуыйны, уӕддӕр дзы ацы аз райхъуыстысты ӕндӕр инструментты зӕлтӕ дӕр. Алкӕмӕн дӕр йӕ цагъдыл бӕрӕг уыд, цавӕр зӕрдахастимӕ рахызт сценӕмӕ, уый. Бӕлвырд иу хъуыддаг у, иууылдӕр зӕрдиагӕй цагътой сӕ инструменттӕ ӕмӕ ирон музыкӕйы ӕххуысӕй ӕвдыстой се нкъарӕнтӕ. Фестиваль «Ирон фӕндыр» цыппӕрӕм хатт ӕрбангом кодта архайджыты ӕгас республикӕйӕ. Ам рӕзы сӕ курдиат, хъӕздыг кӕны сӕ фӕлтӕрддзинад. Уӕдӕ хӕдахуыр къордты хсӕн та раргом вӕййынц фидӕны стыр артисттӕ. Биджелты Бертӕ, Хетӕгкаты Константин, ахӕм хабӕрттӕ. Кафын ӕмӕ зарын дӕр хорз у, фӕлӕ ма райсом нӕ республикӕйы ахсджиаг ӕмӕ цымыдисагӕй бирӕ цыдӕртӕ ӕрцӕудзӕн. Нӕ цыбыр афӕлгӕсты сын сӕ зынгӕдӕртӕ фӕнысан кӕндзыстӕм ӕмӕ нӕм байхъусут. 30 апрелы Цӕгат Ирыстоны хицауадӕн уыдзӕн радон ӕмбырд. Ӕрдзурдзысты дзы ахсджиаг хъуыддӕгтыл. Цавӕртыл, уый уын нӕ райсомы программӕйы фехъусын кӕндзыстӕм. Райсом Уӕрӕсейы зынгсирвӕзтыты ныхмӕ тох кӕнӕн службӕ бӕрӕг кӕны йӕ 370 азы. Уый фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы ацӕудзысты бӕрӕгбоны фӕдыл кадджын мадзӕлттӕ. Цымыдисаг рауайдзысты ӕви нӕ, уый уын фӕнысан кӕндзыстӕм нӕ райсомы равдысты. Райсом ма Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн «Помним, скорбим, не забудем» зӕгъгӕ номимӕ хъӕбатырдзинады урок. Йӕ амидингӕнджытӕ пъырыстыфты службӕйы регионалон хайады кусджытӕ. Фӕсивӕд дзы сӕхицӕн исты дӕнцӕг райсдзысты ӕви нӕ, уый базондзыстут ӕрмӕст райсом. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны дзырдта хъуыддаг чи сис, фӕлӕ та ног дӕнцӕгтӕ кӕм разыны ахӕм хабар. Чызгыскъӕфтӕй зӕгъӕм. Фӕлӕ цас скъӕфт уыдис, уый ныртӕккӕ фендзыстут. Йӕ амонд ссарын ӕваст кӕм ӕрцыд, уыцы лӕппу, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фӕндыл дыууӕ нал загъта. Йе мбӕлтты рамбырд кодта ӕмӕ уыцы амонды фӕдыл араст сты. Сӕ кувӕггаг фӕндаг сӕ нӕ республикӕйы паддзахадон университеты дуармӕ ӕркодта. Ам йӕ фӕсонӕрхӕджы дӕр кӕмӕн ницы уыд, уыцы чызгыл бамбӕлдысты ӕмӕ йӕ нымӕт атыхтой. Уӕвгӕ нӕ, йӕ фӕсонӕрхӕджы гӕнӕн ис ӕмӕ уыдис, фӕлӕ та уый дӕр ӕндӕр чызджытау зӕххыл ныццӕвдзысты, уый нӕ зыдта. Афтӕ та рауад ныр дӕр. Се намондӕн университеты къӕсӕрыл ис асинты цалдӕр къӕпхӕны. Ацы сӕрӕнарӕзт лӕппутӕ сыл чызгифтонгӕй куыд рацӕйзгъордтой, афтӕ уыцы ран сӕ къӕхтӕ балхынцъытӕ сты ӕмӕ ӕд куринаг хӕзна размӕ бахаудысты. Куыд ӕй хъуамӕ фӕуагътаиккой ӕрдӕгыскъӕфтӕй, схӕцыдысты йыл ӕмӕ йӕ тыхтӕ-амӕлттӕй уӕддӕр хӕдтулгӕмӕ баргъӕвтой. Афтӕмӕй сын сӕ фӕд дӕр ничиуал ауыдта. Фӕлӕ социалон хызӕгты ацы видеокадртӕ куы апарахат сты, уӕд та лӕппуты адӕм бафхӕрдтой. Кӕд скъӕфынӕн не стут, уӕд уӕхимӕ уыцы хӕс искӕ дӕр ма кӕнут, зӕгъгӕ. Чидӕртӕ та гуырысхо дӕр фесты, кӕд адӕмӕй мыййаг барӕй аппӕрстой сӕхимӕ адӕмы ӕркӕсын кӕныны тыххӕй. Уый ахӕм хабӕртты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕсут нӕм райсом аст сахатыл ӕмӕ дыууын минутыл.